تلفنتون گم میکنین یا که در خونه در یگان جا میمونین یا که مثلا در پرول میمونینش نمیخواین که پرشیفکه کنین یگان چیزای دروش دلیت شوه میتونین با تلفن یگان دوستان یا رفیقتان یا که یگان خانواده‌تان بگیرین تلفنتون هوی کنین گم شم کردین میتونین تلفنتون محکم کنین آخران همین تلفن کجا در بدنش نشون میده. سلام علیکم برادران، انشاءالله که خوبین. یک کانال شده این در یوتیوب با نام شده مردمان راپو. امروز یک ویدیو خواستم کنم که مثلا تلفن گم کرده رای آسان یافتن تلفن یا که مثلا در یگان جای خانه میمونیش یا که در یگان جای دیگه میمونیش زنگ میزنی به زوکای یا که نمیاشه دیگه مثلا ای همین آدمو بسیار اذیت میکشن. خواستم برای حل همین مشکلی را امروز برای شما بگم. انشاءالله که نگاری و آیتش میشوه شما هم دستگیری کنین در کانال سبسکرایب کنین لایک خیلی با شاید نیست همشه گفتن در هر یک ویدیو خودتون خیلی خوبتر میدونین. این یکم ویدیوی ما های ممکن که در یگان جاش خطاگی کنیم یا که یگان فهمونده نتونن یا مونندی هم یا خطاگی میشود بسیار. یگان کس به خطاگی نیست، همان در خطاگی میشود. انشاءالله دستگیری شما باشه میشود هم. خب ویدیو را رو تماشا کنین. این از سامسونگ اکانت تو خود در تلفن های سامسونگ در دیگه مدلو انشاءالله که با دیگه پروگراماشا با دیگه خیلی فونکسیون میوم میگم ویدیو میکنم. سامسونگ اکانت در کجا جای گیره؟ در این تلفن میتونین نسترایکه پایانده هسته учетные запись. میتونین добавить учетный запись Samsung аккаунт якын. در انا همینجا رجیستریسیا کردگی نباشین رجیستریسیا میکنین همش با گوگل آیدی میکنین یعنی با گوگل رجیستریسیا میکنین که سازد учетный запись در همین سامسونگ خودش میکنین چه خیلی کردک خلاصه رجیستریسیا میکنین. حالا که ما زدم لوگین پارول درآمدم وایتی کردم انا که خشرو نگاه کنین سامسونگ اکاونت چی فونکسیا داره. یعنی تلفنم ما در کد میمونم این یکم فونکسیشه نگاه کنین تلفن در کده با تلفن میدرین یا که با کامپیوتر فرقش نیسته فقط میدرین اکاونت گوگل. در پایس گوگل می نویسین سامسونگ اکاونت برامد. انا همینجا به خود میکنین. وقتی شما تلفنتون گم کردین یا که در یگان جای خانه موندین میتونین با تلفن یگان اکاتون یا که اوچتون یا یگان کس دیگه میتونین بدرین انا همی سامسونگ اکاونت لوگین پارولی که در تلفن خودتون زدگی انا همون را همینجا میزنین سامسونگ اکاونت. وقتی در اومدین انا همی خدمت پرسکی میخواین پارولتون ایواز کنین یا دیگه نه سیچست میکنین دالشی. وقتی در اومدین همینجا بالا میه نویسه устройство و سیستمی بالاش نمیجخین اینجا نویسه که найти мои мобильное устройство بالاش نمیجخین войти алакай бромат. تلفن سامسونگ G1 2016 در سیستم پیوست است. نگاه کنید چیکار کردمش. یکم زوانوک تلفن به زوک باشه با زوکش میکنه آواز میبره وقتی گم شده باشه و دیم زبلکری و گمش کرده باشین میتونن که محکمش کنین همین تلفن و بپشته. سیم دلی دنی
друш да ягон чӣ дошта бошен, агарам айбар телефон гузаштагӣ бошен, удалид дани мекунед, чӣ дание ки дорен дар руи ҳамин телефонтон ҳамаш удалид мешавад. Даже дар руи флеш-карташ ҳам ягон чӣ дошта бошад. Ва получит визусообщение. Охирон бор қатъи ки ба ҳамин телефони шумо гап задай, ана ҳамура 50 таи охирон гап задагиша шумо дида метонед. Ба ҳамин телефони шумо қатъи ки гап задай, агар ки гумш кардем. Ва чорум разблокировать, яъне ки мисол як хело телефон паролтона гум мекунен, намехоҳед ки прошивкаш кунен, тавассути ана ҳамин вақте ки Samsung ай аккаунта задагӣ бошен дар телефонтон, метонен ки ҳуй кунен телефонтона. Ва сеюм ва шашумаш ие ки вақте телефонтон зарядаш камай, ана ҳамира меҷиқен, дар ҷое набоша, вай намемезад. Яъне ждат мекунад то ёфтани шуморо, агар ки успетш кунед. Хуб, телефон маҳкама. Шкали диден рӯи экран маҳкама. Ана инҷа меҷиқен, разблокировать. Видите парол? Исма парола бизанам. Не аллакай телефон ҳуш худаш. Кор кард. Сеюм, телефона без звук мекунам. Звонок. Ана ҳаминҷа навистагие. Телефон будед издавад, ҳамеша даже без звукам бошад. Звонок. Телефон без звук буд. ишам кор кард. аллакай дидем ки кор кард. Заблокировать. Вақте телефона шумо гум кардем, то ёфтанто наметонен маҳкамаш кунед. Яъне чӣ хел? ана ҳаминҷа хитон пин-код мемонад, ягон пин-коди қин. Мисол ман 2001 мемонам, дигаришам 2001. ва свой стран инҷа номеротон ҳам мемонад. Мисол ман Россияда амрӯз агар номери Россияро монам, пашқат меҳастам. шумо мисол дар Тоҷикистон бошем, международный выбор мекунем, Рашна мегирем, Таҷикистон меҳаста. Таҷикистон мисол намаед. Номеротона ҳамеша менависем. Мисол 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Это телефон украл. Ёки шумо ба тоҷикӣ менависем. Менависем ки ака телефона дизида. Не заблокировать. Баъз мебинем чӣ мешавад. аллакай телефон маҳкам шид. чӣ халеки нам дидем. да ана ҳаминҷа навистагие ки телефон заблокировать. ҳамин хел навистагие. баъд бо даҷа навистагие ки ака телефона дизида биёраш, вақт и дига уже кодша намедона, ягон хел код дига намешавад. танҳо инами гудок меравад. танҳо вақте ҳами ҷиқид, аллакай номерои шумо да гудок меравад. дига ягон кори дига надорад. хуб, ишам кор кард. вақте ки телефона шумо ёфтен, метонен ки ҳуиш кунен. бо разблокировать меҷиқен, паролтона менависен. тамом, телефон худаш ҳуишид. бо даҷа гуфтам ки удалид дани метонен ки чӣ чизе дар рӯи телефон боша, ҳамаша очистит кунен, удалид кунен. хуб, рости намедонам фаҳмонда тонистам натонистам. не ки бовар дорам ки иншоаллоҳ фаҳмидем. бояд бурга мегум ки и танҳо барои мисол телефонтона гум мекунен, ё ки дар хона дар ягон ҷо мемонен, ё ки мисол дар парол мемоненаш, намехоҳем ки прошивка кунен, ягон чизои друш далид шавад. метавонед ба телефони ягон дӯстон ё рафиқтон ё ки ягон хонаводатон бигирен, телефонтона ҳуй кунен ва диемаш ие ки гумшам карден, метавонен телефонтона маҳкам кунен ва охирон местоположение нишон мета. охирон ҳамин телефон киҷо дар буданаша нишон мета. шумо метавонед ба ҳамун ҷара брен биёенеш, ё ки хай хонаш боша мерен, ай ҳамун хонаш мегӯен ки дар казательство дорен ки телефон охирон бор ҳаминҷа интернета пайваст шидай ё дигар.
و فیلم که فهمیدین ایران. خب در پناه خدا باشه، دستگیری کنه، انشاءالله آینده ویدیوهای خوب میشود.